Manulah nak kanduang janyuayah. Dalam sapakan dua nangko kaba barito ayah danga curito sayah dalam kampung. Kan yo berdiri rajo sepakai alam, berdiri pengulu sepakai kaum. Baitu undang dalam madai, tabuhu tekabe arek sampai kini alum berubah. Mako di dalam kaum persukuan nan babuku bakaratan nan basimpang basapiahan dalam sepayung sepataga di salingkuang cupa adat. Allah setanai salataan, Allah setapak sapijaan. Murai tak ado nan bakicau rantiang tak ado nan badatia. Konon wa angka digadangkan nak mamacik tampuak je tangkai pucuk pimpinan persukuan, ialah pengulu orang namokan. Bulan Syawal tahun di muko, di hari bayak bulan bayak ombak tanang angin salasai hujan taduah kabut pun tarang ajuang laya di musimnya. Sinanlah alek kadi pancang tagak marawa dalam kampung gaba-gaba baradai panjang. Malatuh badia pusaku begua tabuh larangan tanda orang gadang naik nobat. Mako dilapeh kulang siang kanagari dibantai kabau panjang tandua. Di saat kutuka itu nak pado alek jamuan adat di sana gala dilewatkan anak ayah jadi pengulu nan gadang basa batuah gadang di bayuang dan sakaki basa di dalam persukuan batuah kulori nagari. Alhamdulillah bayaklah itu sananglah ayah mendangakan syukurnya amat salamonyo baalah bana sanang hatina dek malin indak tabacokan dek tukang alun talukihkan rasu mandi di anak sungai bak rumput di timporineng. Namun salampihnya daripada itu, joko dibalik-balik bak memanggang diulang-ulang bak manyapuah dino lalu dimanuangkan. Siko taga mangati ayah takucuik runggo wati bundo. Bak adek baik itu ya? Sabab nyato bak pantun-pantun orang. Si Salih mengkuto aneh mendaki mudiak kilangan. Labuliah mengkonyo camih mendapat ladiah kehilangan. Mengkasui ayah? Sepanjangan ayah tahu nak suriah sipasin dalam adat contoh nan sudah di nagari. Adapun nan kemenjawe warih pengulu bukan urang sembarang urang pilihan luar dalam. Nan rimbun rampak jo adat babuah labek jo pusaku mandeh kayo bapak betuah mama disambah urang banyak. Maka kalau dibandiang-bandiang diukuak aduk kabadan diri anak, awak gapuak tabaw lama kok tinggi ditunjang rueh, lagak di baju palasuran gadang jobare harambahan dua, pitih sayuk sekolah tangguang ilimu bakurang-kurang pengalaman alun marape. Tapi baisi buah pantuna, sakalai ambiak kesalendang pembawa anak turun mandi, jo adat anak mangapalang jo sarak jauh sekali. Sabananyo ya? Kok mapi basijo bilah dekoyuang tak laban batu digaleh upah terjawek kau pincang rasa membulang tidak patah siko tercamih hati ayah. Tapi pulo banyak pituah nan badanga tuturan urang cedek pandai apalah bunyi nasihatnya nyampang nan luak lai kata timbun nan munggu makanan tajak paham ranah pelikuan. Sinan tabantang jalan rayo, alun nan jauh tak tajalang, indak nan tinggi tak tapanje. Ayah yakin tu. Asahkan baniak bayak, cito elok paham memutuh sedundun doa jusau, sinan hidayah keturunnya. Tado kunci tak tabuka nak, sabab tak kalau mencetak kuro-kuro, orang membuat anak kunci. Carilah sampai besu, di mana letaknya anak kunci, nak tahu rasio kapuak. Jadi ya? Dia itu ayah ingatkan, kok nak tahu rajin bertanya, nak cadiak sungguh baraja, nak arif kuat menyimak. Nak mulia tapati janji, nak tuah dibudi bayak, nak kayo pandai baime. Ko iyo parang kadiadang nak, nyampang amanah berterimu, langkuk-langkuk senjata diri, pagaran lagi dengan batin tuntui ilmu sampai-sampai. Asahkan namuah baraja, guru baserak bakuli yang alam takambang ketuladan. Yo paham ambo. Bagurulah ke bagai pisang. Manga kok ka pisang bana ya?
Calialah iduk pisang. Iduk anyo sekali joa umuanan tidak panjang ngame. Tapi bapantang mati mengarisiak sebelum buah mengalupa walau jantuangnya kata ulu. Pagi pancuang patang tumbuh di papek bataruak juo cakoroge kini badaun. Paneh bermusim tak nyolayu dek ribui aram tabokekkan sampai maurai bunga mandak. Tumbuh isuak berbuah labek menyirah sebalik tandan dimakan urang sanagari burung di pipi berasaki. Deklah sampai niat mengkasui memberi guno bakulil yang tarago indak disintuah inyo ketumbang rabah surang gila mati tunggak ke bumi. Umua usai tugas selesai jariah indak dikanalai bianan satu menilainya. Sebentar tapi berkesan, sekali penuh kenangan. Baitu falsafah iduk pisang, lukisan contoh pada alam. Khairun nas yang fa'unas, sebaik-baik manusia ialah manusia yang bermanfaat untuk manusia lain. Betua ya. Atau berguru pulau kebaringin tumbuh menangah-nangah padang. Dari jauh jadi pedoman lahan pia jadi tumpuan tampek bepun dagang singgah. Daun rimbun basusun siriah ibarat atok kebat tadua umpama payuang kebalinduang. Dahan gampa baurek tunjang emahnya tu hunjam ke bumi. Kok sakah pantang maimpo buah nan tidak labek bana sadang sekiro makan punai. Nyampang larih gugua ditampu alun manyeso nan di bawah. Diurek malantai tanah indak nan tumbuh luar rumpui. Rumputnya gati-gatilan colapiak perdani hijau halui lunak bak bulu kucing tampek musafir lapeh harap. Itulah sipai dek baringin nak. Walau bapanih kehujanan tumpuan angin jolim bubu maliwa ditimpo badai. Namun baalah bana penangguangan. Dek janji ikarata gua ikhlas sebagai payung panji sinan hakikat pengabdian. Contoh nan sudah pada alam nak. Tuladan bagi pemimpin, suku jurilah diperbanyak, sabar tawakal dilabiahkan. Insya Allah, ambo amalkan. Tasabui tentang pengulu, adapun asa kato dari pengulu, ialah pangka saratulu. Tampuak tangkai gagang pemaci, sinan ninggoknya matolad yang bakeh punco arek mengungkuang. Kolai tampan tabau. Urek liek kareh bematan dagiang bapilin silang siwa tukang selesai membantuanya. Dilangkuang makanan rawi dilariak tunangan nukia. Putiang sanang bawa memuji simpai melilik senang hati sapakai lilin jambalau. Tolong alih jalehkan. Ujui mana kesimpulan nak. Kok nak jadi pengulu juo pangka jaulu dalam adat tampuak jutangkai di nagari pembalo anak kemanakan. Taguah-taguah jo pandirian. Jaleh-jaleh tanah bapijak yakin-yakin kamariawah. Itu je tu. Matan. Bamatan tu apa ya? Arati kareh bamatan berprinsip dalam bersikap, konsisten dalam bicara, tanggung jawab dalam bertindak. Baik itu bahasa aluhnya. Bantu tampan roman manakah mengkasihnya, tahu jo nasib anak buah. Peduli jo masalah cepat tanggap jo aspirasi. Usah cuek bahasa Betawi masa bodoh kecik orang Jawa butuh 9 carwawa. Jano putiang malara ulu takana simpai jo bawa pengungkuang pengabe arek. Itulah iman dengan takwa. Agamo pagaran batin syariat pagangan hidup suluah di dunia jo akhirat. Sataguah-taguah ulu sabi nak. Satajam-tajam matoladiang. Nyampang ambalau tak marake alamai lungga dipakuakan pancuang jenarok kamamutih. Itulah inyo kasih sayang. Mengabe jotali budi babungo santun joibu. Pamor datang kesah mendake karisma ketibo surang sinan wibawa tepampangnya. Kalau mau kasih ukiran? Adapun hiasan ju ukiran mangko manih dipandang mato saju ati selsobatin banamu beramah tamah. Banyak kan seng yang dari galak. Dapet sanjuang indak malantiang kan ni upek pantang mengaluah kariti jadi vitamin. Kayu musikin tak basisiah nan kurang sapu dahulu nan lai kama kapai. Tapi nyampang tak basuo nan ba itu
ko anyo lulu tibarau bawa kajai simpainya dawai jawaban tua indak manakah jo kilek jauh sekali elok tinggalkan matoladiang rundiang ko ura-ura ungkai wakato taranjak-anjak patang pakai barisuak cahaya budi tersingi dinan rami agamo mengulik dasun asah dimbau tak berbunyi narunciang jua nanyorawi itulah pantang cilakonyo nak jadi pengulu pucuk bule pimpinan de orang banyak jauh kan banatu nak kanduang upe sarapah nang ketubuh doso lah nyatu nang kadape ayah tak hilar tentang itu. Insya Allah ambo pakaikan ya. Nak kanduang imbauan ayah agak parape melah duduk nak nyatu ujui kato-kato pada jangko takaran umum ukuran pasanan biaso sawajah tentang pengulu pemangku adat di negari menaruh sarai pemakaian kriteria kece orang aduh sabaleh bilangannya apa nang sabaleh itu ya coba simak. Yang pertama Islam, yang kedua mesti laki-laki, ketiga banda tajunanaya kampe balik berakal, dan kelima sehat laya batin, keenam urang dan arih berbudi alih, ketujuh peduli jua anak kemenakan, salapan loyal kepada adat, kesembilan menaruh jiwa pemimpin, dan kesepuluh adil secara jujur, dan yang kesebalik ringan mulut lama berundiang. Tolong ayah jalekan. Satantang Islam agamonyo itulah syariat pokok pangkat. Salua agama Islam tak tutui jadi pengulu haram hukumnya jadi datuk syariat 10 tak balaku. Ba ada ba itu? Sabab itu kata ayah, nan jadi landasan adat urek tunggang tali mariahnya, nyatulah hadis do Quran. Adat besani syarak, syarak besani kitabullah. Kok jale hinyo orang kafir ataupun murtad balik gagang, gugua sugalo kewajiban tangga rangkaian hak adatnya. Usahakan kan jadi nenek mama baban pengulu kedipikua, menjadi sultan pun tak mungkin. Punah warihnya jadi minang, babasuah jajak di pusako talantiang di rumah gadang konon memakai nemu suku. Baik itu bunyi undangnya dalian nindak ragulai pasang sudah pakula mati. Itu nan pertama. Dan kedua ya? Dan kedua, orangnya mesti laki-laki. Sebab sepanjang ukuran syarak laki-laki nyatu pemimpin bebateh pada perempuan. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Baitu ayat mengatakan landasan hukum syariatnya. Dan ketiga, babanda tajunan lainnya. Jaleh pusako pawarisan nyatu basasuk bajarami basuo pandam pekuburan. Bukan inggok, bukan mencakam, bukan pulau orang melakuk talukih di dalam ranji. Sudah tuh. Dan kampe balik berakal. Alun sampai ukuran numua orang terbilang anak-anak di luar sarai itu namanya. Dia dai koto piliang dek karan dia tumbuh di matu wadihnya langsung dari mama. Buliah lagala dilewatkan walau datuaknya pajakete. Namun memaci tampu andiko talimpah bakih nampatu sampai menantinya kadang. Dan kalimo sehat laya sehat di batin. Kok badan sakit-sakitan sakit nan tidak kunjung cegak. Salah bau kurang anggota cacat fisik bakai orang di luar bilangan adat. Atau gilo dalang jo pasir didik jo pikun tak menyambung kan dua sabalah tali gitar nyatu beluak kurang panuah indak baruang bake masuk laki lah palang pasa adat pangke pengulu balarangan. Oh, ba itu. Elo anak jadi pemimpin, pandai menyusun joma atau alu ajo patu isyarat to mungkin bijak mana nai jantan lenggo
bijamanan jantan linggo Satio lasuang na ayam gadang Tio munggu babalam mau Jago amananan bapagang Itu nan utang de pangulu Jago amananan bapagang Itu nan utang de pangulu